Ymwybyddiaeth ofalgar wrth fwyta. Beth am roi cynnig ar fod yn y foment a sylwi ar y pethau rydych chi'n eu byta? Pan fyddwch chi'n barod, dywyswch darn bach o fwyd, resyn efallai, grawnwyn, dan o siocled. Daliwch y peth yn eich dwylo ac edrych arno go iawn. Sylwch ar ei liw, ei siap, ei wead. Oes unrhyw beth gwahanol nad ydych chi wedi ei weld o'r blaen? A yw'n oer, neu yw'n toddi gyda chynesrwydd eich llaw? Nawr, arogl sydd ganddo. Dewch ag ef yn nes at eich trwyn a'i arogli. Cymerwch anadl ddofn i mewn wrth wneud ac yna anadlu allan. Beth ydych chi'n sylwi arno? A yw'n arogl melys? A yw'n cryfac nac o'r blaen? Nawr, ydych chi'n barod i'w flasu? Rowch y peth yn eich geg yn ysgafn, ond peidiwch eich cnoi eto. Teimlwch y gwead ar eich tafod. Symudwch o amgylch eich ceg yn araf, a phan fyddwch yn barod, dechreuwch cnoi yn araf. Sylwch ar y blas. A yw'n newid? A yw'n mynd yn felysach neu yn fwy meddal, neu hyd yn oed yn gryfach? Oes yna flas nad ydych wedi sylwi arno o'r blaen. Pan fyddwch yn barod, llincwch a gadael i'r bwyd symud i lawr eich gwf. Tynnwch anadl araf i mewn ac allan. A sylwch ar sut mae eich corff yn teimlo nawr. Ymwybyddiaeth ofalgar oedd hynna. Bod yno a bod yn y foment a sylwi ar y pethau bach a'n bywyd o ddydd i ddydd.